Waan Ri-Pejona. Ekwe, waan ānbwin an late Jetōb Lamjek. Ekwe. Joḷọk. Ṃōṇōṇō ilo juon kein ta dāpiji. Would you like me to, like, do you want to get it out and put it on, like, wheel it in? Or? Yeah. No, no. You want to roll it to the front? Or do you want to carry it to the front? Perfect. Kwōj ḷoore ilo. So this is what we call the head end of the casket, okay? So you can just go straight there, and then we'll go towards the front of the building. We're just gonna move clockwise. This is the head. Okay. But if you guys wanna get shoulder to shoulder, and then we'll take the towel. It's gonna come out quick. Perfect. All right, gentlemen, perfect. And then we're gonna go on the center. And then when you go in, Eñjake kōrā ro bwe en ṃane ñan tok likin bọọk letok. Ilo iien ṇe bọọk ṇe ej ṃaan ṃaantak, kōn enaaj jouj im jutak im jekōpeḷḷọk juon al jān bok in an ṇe, 330 eṃṃan. Jej jañin ṃokta kōttar tok leḷọk ro jet bwe en ṃane aer tok likin bọọk. Jouj im jijet. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, leḷọk ñan ri-kaki eo en bōktok jatin kōpeḷḷọk ad ilo raelepen rainin. Ij lewōj jidik iien ñan ledik ro ak etan wūt ak kain eo raar tōpar ilo ej wōnṃaantak kaki. Ṃokta jān aō leḷọk ñan ri-kaki eo en Program eo ṇe Jen kōpeḷḷọk ṇe Kōm bar lōke im kwaḷọk am kautiej eo kanooj ḷapḷap eo ej Jekōb Moses ilo eḷaptata eo ej an Jemān Moses Irooj im Rilọmọọr Jisōs. Ej Anij eo an ro jiṃṃaan, ro ṃōttan, kab Anij eo an rainin. Im Anij eo an in jinen, jinen kadkad ko, ej itōn bōro, ej bōro. Im itok jiṃṃaan mejaṃ ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo Jisōs ñan kōtmāne iien in ej jab ilo an pād ke nukun ṃanit en kab eklejia eo aṃ. Im kien in aṃ Anij. Ke baba kōm kwaḷọk am kaṃṃoolol eok. Kōn jouj im yokwe eo aṃ ejjab likjab jān kajjojo kab jān family kein im nukun kein. Im jān kōn wōj aolep. Kōm maroñ in ajar tok ilowaan ṃwiin ṃōṃaan ñan an wōj naaj jijet jān kiiō im wōnṃaanḷọk. Im eḷaptata ñan roñjake naan ko aṃ. Ko renaaj naan in tōl kōm kab jipañ kōm ilo tōre in emarok im ijek. Jab juon iien epidodo ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko am kōm armej. So kōmij kanne kōm bōtōktōk. Men in kōm kōṇaan wōr ak Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Bwe en tōl kōm, en katakin kōm kōn naan kein aṃ raorōk. Bwe en ippān Anij in jipañ kōm kalōk iien in ṃoktata. Bwe enaaj juon iien eo enaaj kōmeron kōḷmānḷọkjeṇ kein am wōj. Enaaj jipañ kōm ilo tōre in epen ñan family kein kab kajjojo kiiō ñan enaaj jeṃḷọk aō. Im kōmij aje wōj ṃōk ilo naan kein aṃ. Ilo etan eo ej am wōj Irooj im Rilọmọọr Jisōs. Amen. Juon alen kōṇaan bōk ilo jar im kwaḷọk ad wōj kaṃṃoolol Anij kōn iien in aorōk. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ke jinoin aṃ kein ad wōj jen naaj kiiō ṃaanḷọk. Āinwōt juon iien ejjab pidodo ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein ad wōj. Tata ñan family eo an āinwōt karijer ñan karijer. Ro jein im jatū, family kab nukun kab ilo kōjwōj aolep. Ad wōj meḷeḷe ke ṃanit eo ad wōj e, an in aorōk eo ej ippān wōj. Ilo ad wōj, ro ippān doon, kwaḷọk ad wōj yokwe. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit in. Āinwōt ad wōj jeḷā ke pedped in jeḷā Anij eo ad wōj. Ilo laḷ Jetōb eo ad wōj ke ej bōk im naaj mekarta. Im naan lewōj juon naan in kaṃṃoolol Ṃōk juon naan eṃṃan kōn kwaḷọk ilo iien. Ej ṃōttan wōt ṃōn kein ad, naan eo wōr wa tuwa. Wōr wa tuwa. Naan in ej meḷeḷe juon wōr eo ej pād ilowaan juon iaan aelōñ ko ad ilo Ṃajeḷ, aelōñ ḷapḷap. Meḷeḷe eo an wōr in bwe en kajiṃwe aolepen buñkake ṃool ilo wōr eo an. Bwe en eṃṃan an itok ṃool. Itok ḷapḷap. Ejjab wōr wōt ilo laḷ. Ebar wōr etan ilo Ukraine. Eṃṃan eo an mej ilo ṃool ej eo jelṃae ej ba ej. Āinwōt ad wōj meḷeḷe, kōj armej kaṇ ilo ṃool. Ak ilo ad wōj roñjake naan ko an, ṃanit in ad wōj ilo ad wōj kobatok kōn doon. Jemaroñ in etṇake men kein bwe men in aorōk im ejjeḷọk ad wōj kajjitōk ilowaan. Bwe ilo ad pukot ṃokta an kilaan Anij ej āinwōt wōr wa tuon ñan mour kein ad. Bwe jejeḷā ke jekjekin rein mour in elōñ ṇo kab ḷañ ko. Ej lọkin ko reddik, reḷapḷọk, ekwe ej ḷañ eo eḷaptata ñan mour kein ad armej, ej mej eḷaññe ej jejjet bōk in kāālōt eo an Anij ñan juon iaan ro kein kōjjeḷọk. Ro rej ippād wōj aorōk. Āinwōt ad kobatok ijin, jijet in jeer eo ej ippād. Jilen Daniel, kar jeran likao. Jeer eo, nejid eo ej kar. Juon iien ej bwe āinwōt ad wōj jeḷā meḷeḷe ke ilo an ṃōk juon armej ej kar Eḷaññe eṃṃakūt juon wa, jejeḷā ke enaaj kab jepḷaak. Eo jabōn kōnnaan ko ad kab ṃootḷọk in wa, enaaj kab jepḷaak. Ak ṃootḷọk in armej juon iaan ro utiej, im rej kōnbōro pād. Wōr wa tuon, maroñ ba ke naan eo an Anij ñan kōj. Naan eo an eṃṃan ej Baibōḷ Matu 7:11 ñan 30. Koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej ro reṃōk kōn aelōñ in kōn ro raar jerbal im kōnnaan ba inaaj kakkije koṃ. Inaaj kakkije koṃ. Bwe kōn wōr wa tuon eo ñan kōj ilo mour in ej ri kōṃanṃan, ak eo ej ad wōj Irooj im ri lọmọọr Jisōs. Naan eo an ej maroñ kakememej kōj bwe jen jab make iaad. Ewōr juon eo ej pād ippa ñan kōṃanṃan aolep men. Ṃoktata ñan kōj armej eḷaññe ro ṃōj ej bōk jikin ippān ro rej bōk utiej ippān. Devid ear ba ḷọk ñan Anij ke men in etal ilo buñeḷ eo an nañinmej. Ak ejjab ḷap jabdewōt nana bwe kōnke ej pād ippa. Ak an aḷ in jokman rej kain in. Kōnke Anij in ad ej āinwōt juon wōr wa tuon ñan mour kein ad. Jemaroñ ba ippān iien in aet ṃool. Ak tōmak eo kab jeḷā eo ke Anij in ad ej pād kake ej aorōk. Ej Jabōt eo eṃṃan. Ej maroñ in bōkḷọk aolepen men ko rej tōl ilo bōd eo. Ilo naan eo an, ekar eṃṃan bwe jemaroñ in ba ke epen iien in ñan kōj. Ak eo ej bar itok ñan kakememej ke eḷapḷọk jān mej bwe mej ejjeḷọk men enaaj kōjepel kōj jān ekwe an Anij. Wōt an Paul ba, jab aṃ, jab no, jab kajoor ko kab jab maroñ ko. Ak ejjeḷọk juon men enaaj kōjepel kōj jān ekwe an Anij. Wōt an eo ej ba ke ej ba itok. Kōnke Anij in ad ej juon Anij in iọkwe. Bwe kōn an Anij iọkwe, iọkwe kōj. An letok Nejin eo make wōt. Joñan an ḷap iọkwe mekarta. Ak an letok in mej bwe en pejmour im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōj aolep. Epen bwe jeban bar lo kōpeḷ in kōn ia ijellọkin men in mej tōmak eo ad wōj in ej bar wōr juon mour iṃaan. Ej pād im kōttar kōj iṃaan. Eṃṃan eo, ej jenaaj itok ñan Kraist. Aolep men renaaj eṃṃan. Jān ijin ñan ijen. Bwe ear ba ñan ro rikōḷaḷ, koṃwin jab inepata ilo būruōmi. Ilo Gospel John 1. Ak ba koṃwin lōke Anij. Bwe ejjeḷọk wōdwōd juon ñan mour kein ad. Im barāinwōt lōke e. Bwe ej Nejin Anij. Ej ba ewōr koṃ jipañ kōpooj im eḷaññe enaaj wōj aō kōpooj, enaaj bōk ñan bōk koṃ ñan ijo ij pād ie. Iaḷ eo ej āinwōt an naan eo kwaḷọk, eo kwaḷọk bwe itok. Jej itok ijin bwe jen kalōk iien aññaq in ippān doon in epen. Ñan ad wōj jibwene, bwe ñan ad wōj jibwene ilo an jepḷaak an ilju. Ilo wōt an tōl an Anij. Jej ḷōmṇak ak eḷapḷọk, jej kwaḷọk ad wōj ṃōṇōṇō in kaṃṃoolol Anij. Bwe iọkwe eo an ñan kōj ejjab likjab. Ej kōjparok, ej kōjparok, ej kōjparok ioon. Pedped ijin, pedped ijin, pedped wōt ña wōt kwe. Eṃṃan eo bwe ej jujen jab make ia. Bwe ej ba ṃan kein, Anij en ḷap ad jeraaṃṃan kake. Bwe ej pedped wōt ilo bọọj jeḷā Anij in ad. Ilo ad wōj bōktok kobatok ippān doon, jejeḷā ke enaaj bōktok iien in jān juon iien eo ej itok ñan juon iien eo enaaj maroñ. Im jenaaj lo aelōñ. Bwe ear kwaḷọk ñan ro tōre ko bwe ij ikōṇaan aenōṃṃan. Ak aenōṃṃan ej ioon ñan koṃ. Aenōṃṃan eo ej jab ñan koṃ. Kōnke ej wōr waad tuan ñan mour in ad. Jab ilo mour in wōt, ak ilo mour eo ej juon naan eṃṃan. Naan eo kāālōt eo, ro bwe āinwōt juon ad naan itok ilo iaḷ in ad wōj kaṃṃoolol Anij kake. Kwaḷọk ad wōj itok bwe jen kwaḷọk ad wōj kautiej e. Kwaḷọk wōj jujen, itok wōj jujen kwaḷọk ad wōj jipañ doon, ro ṃōk ippān doon. Ej men in wōt. Ak bwe jen iaḷ in kakememej kōj ilo mour in. Bwe ewōr juon men in kāālōt ñan kōj armej. Anij. Ij ḷọk wōt mour in ewōr juon candidate. Ij jab eḷaññe jenaaj bōk ilo mour kein ad, innām ebar jiroñ im candidate eo. Ej jeḷā ke kōj aolep jej naaj ṃōkaj jān mour in. Ak enaaj candidate eo bwe jenaaj mour ñan e, jerbal ñan e, jej naaj mour ilo aelōñ eo. Tōmak bwe juon eo ear leḷọk mour eo an, jej kwaḷọk ad kaṃṃoolol Anij bwe ejjab pād ettoḷọk jān kōj. Ej pād kake kōj. Kōnke an Jisōs ear kalikkar ilo naan itok. Bwe kōnke ej juon Anij in jouj im Anij in eṃ. Ejeḷā kōn aolepen aikuj im ban ko ad. Ej jipañ kōj, im tōl kōj. Im kōmeraikḷọk kab in im eo im eluutḷọk jemaroñ in ba. Jej kaṃṃoolol eok bwe bar juon wāween ilo ad roñjake naan ko ad, enaaj kōṃṃan bwe iien in en maroñ ṃokta ñan juon iien eo jenaaj lo aenōṃṃan. Naaj bōk kajoor im jenaaj bōk kāālōt. Im ejja kāālōt kein wōt. Kōraan, iien, jeir im jined. Lead us ippān wōj. Kwōn bōktok juon iien aetok, ilo ioon kabuñ. Bwe Anij enaaj juon Anij in aetok. Ejjañin kōtḷọk bwe jen ata jiljilimjuon. Ej pād kake kōj. Eḷaptata ilo iien aikuj. Juon iien ej ilo būroṃōj in aikuj. Jej kaṃṃoolol eok kōn ṃanit in, jej kaṃṃoolol eok kōn kien in adwōj, eḷaptata jej kaṃṃoolol eok kōn kōj ro. Bwe rej wōr wa tuon ñan ro. Pedped ijin, pedped ijin, pedped ña wōt kwe. Adwōj ippān doon ej bōktok juon aenōṃṃan ñan kōj. Ṃool Anij kōn kōrā in Jairooj, family kein, kōj kaṃṃoolol eok kōn juon iien aorōk ṇe. Epen ak jejeḷā ke karōk otemjej rej ilo ankilaan Anij. Bwe ewōr iien ñan aolep men ilo mour. Im iien ko an Anij, ej Anij in ḷōmṇak. Anij en kōjeraaṃṃan, eḷaptata en kōjeraaṃṃan family kein ilo tōre in. Ejjab pidodo ñan kōj wōj kajjojo. All right. Jen jar. Jen jar. Bar ālikin aō kwaḷọk aō kaṃṃoolol eok Anij eḷap kōn ekkar kein aṃ raorōk im reṃṃan ñan kōm ilo mour in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in me ej āinwōt aṃ jelṃae ilo tōre in. Epen ñan ro jet ak kōm ro kōmij door am tōmak im lōke ilo eok Anij, ej āinwōt juon in jino ñan mour kein am. Āinwōt an naan eo itok ilo iaḷ in kakeememej bwe kōn ke Kraist ej foundation in mour ñan kajjojo. Ear itok bwe en lọmọọr. Ear itok bwe en kwaḷọk ṃool eo. Ear itok bwe en kōpeḷḷọk juon iiō. Im eñin ej ijo kuṇaam bwe kōmin kwaḷọk am lōke eok Anij im tōmak eok ilo mour kein am. Aet, ṃool, kōṃṃan wanloọ, meñe in. Ak kōm maroñ in ba bwe kōnke ear juon aṃ jāpe in jerbal innām ewōr juon kāālōt ñan e ilo mour eo an. Im eñin ej kōṇaan eo aṃ ñan kōm otemjej aolep. Āinwōt aṃ kar letok Jisōs ñan laḷ bwe kōmin maroñ in mour kōn kāālōt in eo ej kāālōt eo eṃool. Jouj im lewōj iien in aolepen awa kein ṃaanḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ṃanit in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kien eo aṃ. Emeḷeḷe kōmij kaṃṃoolol eok kōn gospel eo aṃ. Ro raar ṃaenōṃṃan im kakajoor kōm iuṃwin aolep kiiō ṃaanḷọk ñe enaaj jeṃḷọk aolep. Im kōjeraaṃṃan jijet in aṃ ṃaanḷọk. Kōjeraaṃṃan aolep. Jipañ kōm Anij im kakajoor kōm otemjej kajjojo. Eḷaptata jar kōn family eo ad im aolepen ṃokta. Koṃṃool kōn karōk kein aṃ, brother. Im kōttāik kōm enaaj ewōj iien in bwe in mour ilo etal eo ej aṃ Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs. Im jar jouj an Irooj Jisōs Kraist im eo an Anij Jemān im kōṃṃao eo an Jetōb Kwōjarjar ad kaenōṃṃan in ṃweo ko im kaenōṃṃan ko. Kōjparok koṃ, kakajoor koṃ kiiō im kab iien ko rein. Bar juon alen ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool im jouj. Amen. Ṃool im jeraaṃṃan in ej Koṃṃool rikaki kōn naan in jar in kaenōṃṃan ko aṃ ñan kōm wōj, eḷaptata baaṃle in ear pād ilo tōre in. Enaaj ḷoor wōt program ṇe ad, enaaj wōr kajjitōk awa kaṇe tōre. Ak ṃokta jān aṃ wōnṃaanḷọk im wōnḷọk wōt ilo program ṇe, iban kakeememej ilo jikin ba Bōkake ijo ilo turin kāālōt, ñe ijojo. Ak kwaar bōkake waḷọk ijo, kwōmaroñ bōktok ñan turin eṃ būruon ijo, im bōk ñan ijo. Im 7 awa eḷap, enaaj eṃṃan ilo turin eo kwaar bōkake ijo, ilo kautiej, joḷọk bōd, kwōmaroñ bōktok waḷọk ijo. Okay, ilo turin kiiō, āinwōt ad imminene ilo ṃanit in ad im tōmak in ad. Ke kōn eṃṃan aō wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane ilo mije aō ṃaanḷọk. Kōj wōj ilo ad im jen wōnṃaanḷọk wōt im kile ro jaar kile er ñan bōktok naan in kaṃṃoolol jān baaṃle kein, jān jerbal ko, jān jerbal an kōrā eo, im jerbal an Livai. Eñin wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane āinwōt ad ṃaanḷọk. Ijo jọteen jaar kobatok. Jen ṃokta jino jān Irooj ro ad, jouj im bōk ṃaanḷọk. ilo iien in. Im ioon bwin jeṇe, ejjab jeṇe, iuḷaak. Ña ij kaṃṃoolol bar maroñ kile ñan ro juon aō itok iien in aō itok. Jeḷā ke ilo ṃanit kein ad ke, jeḷā ke aorōk jān jikin jeḷā. Ij kaṃṃoolol bar ñan ro juon aō itok iien in aō itok. Jeḷā ke kile. Ña ij lukkuun ñan juon in juon raan kile in bok ippān doon ñan ad ba ad kile doon, bok ippān doon, kab baaṃle in me rej jab juon aṃ kūr eo me ejjab pidodo men eo. Ak āinwōt an kar rūkaki in kōpeḷḷọk ej ba, ilo ad wōj kobatok ippān doon, emaroñ in kar pen ñan eō. Ak ej pidodo ilo ad wōj kobatok ippān doon. Jipañ ilo iien in epidodo ñan eō. Ña ij kaṃṃoolol Anij im kar plan ṇe. Men eo kar ba, ejjeḷọk naan aō ba. Ak ñe ewōr kaṃṃoolol ro rej pād ilo ṃanit in. Eo ij kaṃṃoolol Anij. Ña lukkuun wōnṃaanḷọk im ba ilo baaṃle in rej jab make iaer. Ilo ad koba ippān doon. Jipañ ilo juon iien me ejjab pidodo. Ak jejeḷā ke ilo ṃanit in ad ke, mej ke ejjeḷọk invitation ṇe. Emaroñ bar invitation ilo ippān ak bar ewōr jet. Ilo keemem im ṃare, ak ilo mej ke ejjeḷọk invitation ṇe. Eo ej ṃōṇōṇō jeraaṃṃan ñan ṃanit in ad. Ñan bōjrak ke ewōr jipan mej ilo juon jikin, āinwōt kōj ri Ṃajeḷ. Kōj ej aikuj in kobaḷọk ippān doon. Im jab kōttar doon. Aer look toward kōj. Ak āinwōt jet ri Ṃajeḷ ro me jaar itok jān aelōñ ko ad. Jej aikuj in dāpij ṃanit in ad. Elukkuun eñin ad kōnnaan bwe kōj ri Ṃajeḷ ke, jaar bōk Ṃajeḷ, jān Ṃajeḷ, laḷ ko ad kōn ṃanit ko ad. Jaar bōk jān laḷ ko ad kōn wōjpeḷ eo ad. Ak rainin, elōñ ro me rej jepelpel, rej jako. Eṃōj an jako ṃanit eo, eṃōj an jako wōjpeḷ eo, ilo aer ad lo rej jako. Im jejeraaṃṃan bwe jej itok ñan ijeṇ in. Im itok bōk tata, bōk meḷeḷe, ak jej aikuj in lukkuun dāpij ṃanit eo. Wōn eo enaaj dāpiji, eban tok juon laḷ im dāpij ṃanit eo aer. Eñin ej jej lukkuun tokḷọk ioon, lōñ bwe laḷ kaṇ rej jokdeen kōn ṃanit kein ad. Jemake iaer ñan ṃanit kein ad. Eṃōj, unin an ej jako ṃanit kein ad. Eṃōj, juon rej kōnono ilo ṃanit. Ṃanit kein ad. Naan in jeḷā ke ñe ear bar ro jān Rālik. Bwe ña ij itok jān Ratak. Ewōr eo bar bwe naan eo kar kobaikaier. Kwaḷọk naan in dāpij kōj ilo bujen in me Anij ear kōjeraaṃṃan kōj. Im āinwōt aō ba, emaroñ in lōñ, emaroñ in kajjitōk. Etke ña? Ekwe ña, ña ij itok jān bwebwenato in ro leḷḷap. Im ej itok bwebwenato in ak leḷḷap eo juon, etan in Iwōjba. Enaaj etan in Ratak. Im leḷḷap eo edik, Jibadeo. Im ña ij itok jān Jibadeo. Ña ij jibwe Jibadeo, ej ioon ijin Jibadeo, kōn jinō in Lulei. Im ij ba plan in eo ekar jab jine bwe ña in itok ilo edik in rainin ippān ledik rein. Im ña ij jera kōn ke imaroñ in bar likūt jidik naan ñan dāpij wōt kōj, kōj dāpij im kōmālōtlōt. Ak kōj ej ṃanit eo, ak kọọt eo, jekar eo. Ej ñan itok im lukkuun kwaḷọk ad ñan kobaḷọk ippān ṃanit in, ippān baaṃle in. Kwaḷọk ad ñan ippān ṃanit in. Kōn naan eo rej itok, rej itok an ṃanit. Koṃṃool Irooj. Jej wanlaḷḷọk wōt kiiō, jaar kar kile juon iaan jerbal ro ad jān opiij eo ad ilo Springdale, Arkansas in, āinwōt jejjab loe raṇ ilo Jej kile er ilo awa kaṇe rej kōdọ. Raan in ilo wiik in ad. Jej kiiō itok ñan ad roñjake jidik naan jān side an Jetōb eo Amelik. Im enaaj itok rūkaki Kinsro ñan an bōktok jidik naan. Kaṃṃoolol kōj jaar kobatok ilo raan in. Rūkaki Kinsro, okay. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool tata lewōj Yahweh. Āinwōt an in ba jidik, enaaj jidik. Jej aikuj ro. Naan, bwe ej ilo āinwōt jiṃor. Āinwōt jiṃor ṃokta kaṃṃoolol Anij. Ilo Naan kein jen bōki ilo raan. Kōnke ejjeḷọk men eo ej kobaik kōj. Kōj ej kobaik in ejjab kōn jabdewōt, ak kōn ruo otuun. Hospital kab ṃanit. Men kein men ko rej kobaik kōj. Im āinwōt ad jeḷā ilo iien rot kein, ewōr juon naan ej kōjerbale, raan in mej, raan in ej armej kab raan in jijet. Im ṃokta jān aō bōktok jidik naan ñan kaṃṃoolol, ij kaṃṃoolol kab kile, ikōṇaan kile aolep ro rej pād ijin, ro pād kile er, im aolep ro. Im āinwōt aō ba raan in mej, raan in ej armej kab raan in jijet. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kalikkar, āinwōt an kar in kwaḷọk eta, eta in ej rūkaki Kinsro Bobby. Ña jema ej ri-ālōñḷọk, im jinō ej ri-nọñḷọk. Im leḷḷap eo jibū, im leḷḷap eo jibū jetñōt, rej ko. Eḷaññe nejin jibū jetñōt jemān. Eḷaññe nejin būbū ṃaṃa. Im kōmij aikuj unin aō jutak ijin, kaṃṃoolol Rostina eo ear kile bwe in bōktok naan in kaṃṃoolol ikijjien jetñōt. Im ejjeḷọk juon naan eḷap inaaj kaalikkar ilo iien in, ej baj itok iien ko ñan aō bwebwenato ippān doon im kaṃṃoolol doon im kile doon im kautiej doon, ak koṃ kanooj in eṃṃool kōn kobatok in ami. Ekaalikkar ñan kōmwōj ilo nukun in an Rostina kab jetñōt, bwe kōmij jab make iaaṃ ilo iien in. Ami kobatok, elukkuun kōṃṃan bwe kaun būroṃōj eo me kōmwōj ar eddobaake, kōmij aorōk. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn kobatok in ami. Im āinwōt aō ba, juon inaaj baj bwebwenato ippān doon ilo raan kein ak awa kein juon ej jijet ippān im bōk an juon meḷeḷe im kaṃṃoolol Anij kōn koba in ad ilo raan ko. Bar juon alen ikōṇaan bōk iien in ilo etan ajri rein rej jijet ilo jea kein im aolep rein ilo nukun in an jetñōt, lewōj naan in kaṃṃoolol, kile kab kaṃṃoolol rūkaki rein jijet ilo eklejia in kab board eo an. Enaaj bar maroñ in kōrọọl in bwe jetñōt en itok im babu in juon in maroñ in kobatok ippān ilo raan in ilo iien. jineer ilo eklejia in, im lerooj in jined, ak bōktok naan in rej tok kapilōk, eṃṃan ñan kōj. Bwe lukkuun eṃṃool, elōñ armej ilo ijekein rej jab kobatok ilo iien kein men aorōk kōn. Im jej jab jeḷā town in ke aelōñ ko ad, aelōñ in ṃanit. Kabuñ. Jeḷā bar pād ie jej jar aolep raan in jar. Ak jeḷā tok ñan ijekein, bwe jeraaṃṃan kein rej ta ṃool. Bwe ij kaṃṃoolol, ij kaṃṃoolol koṃ, koṃ ar kobatok ilo rainin. Ij bar juon alen ilo etan Jetōb kab ajri in jatū in jibwin. Im aolep kōj ilo rainin, koṃ kanooj in. Eṃṃool. Eṃṃool. Kwōlukkuun eṃṃool rikaki kōn jet naan ko reṃṃan eḷaptata naan in jitdaṃ ko aṃ. Eṃṃan bwe kiiō jouj lōñḷọk ri naṃo ilowaan. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe kiiō jej wōnlaḷtak wōt ñan ad roñjake naan in kaṃṃoolol eo jān Jaitaan likao ippān Jetōb. Ṃōk imaroñ kile Deacon Harry, im ṃaḷaḷ jouj im bōktok naan in kaṃṃoolol eo jān Jaitaan likao ippān. Ṃaḷaḷ. O, ṃoktata iọkwe aolep. Ikōṇaan kile Anij ṃaan men in ālikin ej juon jān mour im kile kajjojo. Eṃṃan bōlen in ṃaṃa bōk kaṃṃoolol am aō rainin in ñan kōj jiṃor ilo ālikin rainin. Ñan kobaḷọk ippān lukkuun ḷọk. Kobaḷọk ippān naan in jar ko rej rikaki eo. Im bar kobaḷọk ippān ilo aō kajjioñ iien ko aō rọọl ilo kapijuknen ko aō kobaḷọk ñan ippān ñan rainin. Eṃṃan kanooj in ñan ij ba bwe ij iọkwe im kobaḷọk ilo aolepen iien ko ṃaan. Ikōṇaan kile aolep rikaki, rikaki eo an eklejia in, kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kōtḷọk ijin bwe kar ikōṇaan kōn kabuñ. Bwe ikōṇaan kile aolep rikaki ro jet, kar kobatok ro ālikin rainin. Im kajjojo. Ekwe, bwe kwōn jab jea, ña ij bar 86. Jeta ej ri-bōk, eo jān jeta. Jini ej Arṇo, ej bar ri-bōk. Ij bar ri-bōk. Ak ijo ikar ri-bōk, ij bar ri-bōk. Ak ri-bōk. Naan in. Ejjab naan ko an reṃṃan ñan iien in. Ej bar ikōṇaan kile Rostina bwe emaroñ kile bwe ña in kōtḷọk ikijjien letok bwe in bōk kuṇaō ilo ikijjien family in aṃ ro jet. Ak kile men ro. Bar kile ḷọk eo jān Daniel, kaṃṃoolol eo ḷọk ko, bōlen kōj meḷeḷe kaḷọk in kobatok in ilo iien ke kōn iien bwe naan in kaṃṃoolol ñan aolep. Eklejia in Koṃṃool, Deacon Eric. Jej wanlaḷḷọk wōt ilo program eo, jej jeṃḷọk. Im ṃokta jān an kōpeḷḷọk iien in ñan tōl ko kajjojo, eo elōñ tōl ko kajjojo. Ṃokta jān aer lewōj, ikōṇaan bar bōk jidik kuṇaan kaṃṃoolol Sister L, Rostina, kōn an kar maroñ kile bwe in MC ñan kōm wōj ilo raelep in rainin. Im maroñ jab lukkuun eṃṃan aō karōk program eo. Ñe elōñ koba jān ri-kaki ro, jema, likao, jān kōm bar lale ilo awa kaṇe tokālik im bar kōṃṃan koba. Ak ij wōnṃaanḷọk im kwaḷọk jidik kadkad ñan jet ñan. Ṃokta jān aō kar wōnṃaanḷọk im pojak ñan aō kar MC ñan rainin, iar kọkōḷḷe jinō bwe iar ḷọk jidik jitdaṃ kaṇe. Im kwaḷọk jidik im jet ñan, jet ñan ñan ña, koṃro ilo brother and sister. Jemān jet ñan im ṃaṃa, erro āinwōt brother and sister. Kōnke jemāerro erro brother. Im ijo iar tōpare me ewōr bar kobaba tokālik, lukkuun kōmāāṇāṇ. Im kōmeañ āinwōt brother and sister ilo kadkad, ippān ri-pālle, jet kajin. Im bar kaṃṃoolol eran bwe eran letok program eo an rainin, āinwōt aō ba, ñe elōñ kobaba jeṇe, ekwe, ilo tōre in ij kiiō kōtḷọk ñan ro raar pojak, eḷaññe elōñ tōl ko kajjojo raar pojak ñan rainin, jeṃḷọkin program in. Jen lewōj iien in im enaaj wōr ri-kaṃṃoolol, ri kaṃṃoolol Anij bwe epojak tikōn ro jān jān ro, im ewōr amen ro raar kobatok. Jouj im jab bōktok bōk ṃae kōn aer kaṃṃoolol tōl kein me rej pojak in kobatok jān rainin ñan raan eo ilju. Im inaaj bar wōnṃaanḷọk im kakeememej awa ṇe ilju ej eṃṃakūt, eḷaññe ejjañin wōr oktak jān sister ro, likao ippān. Inaaj eṃṃakūt ilju. Im ijeṇe ej jibadekḷọk, wūlijeṇe, bōlen elōñ jet iaan jej ajeeded wūlijeṇe. Āinwōt ña ij ilọk ilo wūlijeṇe. Āinwōt ñe kwōj etal ñan 71 Business, im kwōj turn right ilo traffic light eo ilo Kitchen Liquor eo, ñe ej ba Cheers. Juon iaan traffic light eṇ, kwōnaaj etal turn right, maroñ jilu emān eṃṃanḷọk, kwō lo ilo right side. Ij ba kōnke bwe jen jab etal im walk jān. Ak en ṃōkaj ad wōj etal im kōṃṃane program ad wōj ijeṇ. Im ij bar lale program in kallib ṇe ippān ri-kaki ro jān, im likao ro jān. Eḷaññe ej eṃṃan aō weather ṇe an ilju, ekwe jenaaj kōṃṃane program in kallib eo ijeṇ. Eḷaññe etal im bar oktak ṃōḷo ṇe, ekwe inaaj bar lale ippāer, bwe jen bōlen kōṃṃane lowaan ṃwiin. Im etal wōt im leḷọk ọkọṇ ṇe, jar in kōjjeṃḷọk ṇe im leḷọk. Ij bar lale ippāer. Ekwe, koṃwōj kaalijin eṃṃool ami kar kobatok ilo raelep in rainin ñan ad wōj Koṃwōj kaalijin eṃṃool kōn ami kar kobatok ñan ad wōj niñniin kami, kami ilo Im eḷaññe elōñ ri-nabōj eo an ṃwiin, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōlen anemkwōj ioon rūtto ro ad, tikōn, uncle ro, uncle ro, uncle ro. Bōlen kōjeañ ej kōṃṃane ilo mej ad, jọteen in, eṃṃan, jọteen in, jọteen in. Im ñe itok rūtto ro ad, rūtto ro ad, rej itok ñan kōjeañ ilo side ad, ilo raelep, jen bar lale ippāer. Ekwe, ij letok ñan brother. Joḷọk bōd. Ikōṇaan kōnono juon aō kile ñan rūkaki eo aṃro, rūkaki Edgar Tabwillin, ñan bōk aō jerbal ippān eo kōn 3 ke 4 iiō, kōn aō jerbal. Tikōn, tikōn, tikōn. Joḷọk rūkaki eo aṃro, kile eo. Ñan kautiej kōn kile eo juon aṃro. Im jouj im jab rọọl, ewōr jidik kapijuknen eo ñan ad ṃōñā im kakajoor. Ṃae eo, eḷaññe ewōr pojak ilo kajoor. Jouj im jab ṃōkaj, ej ami iien bwe jen letok rainin, ṃae eo iien. Ṃae eo iien, jouj im wōnṃaanḷọk. Iien unin an lukkuun aetok tōl kaṇe im ñan tōl eo. Jouj im leḷọk etan eo ijin, ijin ilo list in eo ñan ad lale ippān baaṃle in kajin. Itok otem ej kōṃṃane juon kōjjeḷā ñan in an ak ñan aolep armej in aelōñ eo, ej kōj ri-aelōñ eo. Ekwe, ij ad wōj, ij ej kōṃṃane juon. Eṃōj bar ri-aelōñ eo, ekwe, jouj im kobatok ilo raan eo ij juon. Ekwe, jouj im kōṃṃane ilo ij ad wōj. Kein karuo, imaroñ kajjitōk ippān ri-kaki jemed bwe wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan ṃōñā in. Men in wōt koṃ kōṇaan ṃōñā. Ṃool jen bar jar. Ij kaṃṃoolol eok Anij Irooj Anij. Ṃool eṃṃan in eutiej kab ḷọk ñan family kab ñan kōmij aō ṃanit in. Ij aō Jouj im kōjeraaṃṃan ṃōñā kein im kōjeraaṃṃan kōm Anij, etan kōm āinwōt kōm kajjitōk. Etan aenōṃṃan eo aṃ kiiō. Kōm bar juon alen kōm family ko, im kajjitōk ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt eḷaptata im jouj. Amen. Jaje eo kein. Ekwe, ij bar rọọltok jet men jān kiiō.